Mukumu TV nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno swkangno lamsogo. Au, khapangni takhuk tei bukhuk song norok sawi manna 16 December salmarini simi Tripura hasteo 12 tei 10 ni exam wngwi tongmani, phiyaba obo hai kheno tini 22 December swrangsalo Korbuk Panjiham Higher Secondary School ni mampli kaisa kasai phaimani, phiyaba madhyamik tei 12 center wngmani bagwi kwrwng kwrwng rwngnok haya keba school ni o Korbuk Panjiham Higher Secondary School o ma rwphaio hwnwi sakha. Phiyaba puilani simi tabukswk jora mungsa kebengmung nukjayakho hwnwibo sakha headmaster borom gwnang Subodh Debbarma. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song nai tongdi Mukumu TV. Khulumkha. Ang Korbuk Higher Secondary School ni, Korbuk Panjiham Higher Secondary School ni headmaster Subodh Debbarma. Ani school madhyamik 12 center eksathe cholio. Porikha suru wngkha 15 tarik hoite 12, 16 tarik hoite madhyamik. Oro madhyamik ni candidate tongo 608, present tongo 597. Ar HS ni candidate wngkha 346, present tongo 341. Tini 12 ni education tai physics porikha cholio. Tini i Korbuk Panjiham center o, abo exam center i area ni, oro porikha kaham khwlai cholio. Satro rok bo je candidate bo porikha bo kaham khwlai rio. Ebong satro rok khub gentle, borok kuno oro kuno hamya ba nokol tokol khlaiya, kaham khlaino bo porikha rio, kokbo khwnao. Hwnkhe ani office ni staff rok ba teacher rok je invigilators, borok bo kaham khlaino, naithok khlaino duty rio. Chini oro kuno jamela kwrwi, hwnkhe last porikha chini madhyamik wngnai, ses wngnai 29 tarik December, hwnkhe HS ses wngnai routine onusare 7 tarik. Hwnkhe baki din bo obo hai khlaino kaham khlai cholinai asa khlaio. Je porikha rinai je school rok wngkha, madhyamik bai 12 miliwi, oro Silachari HS school, hwnkhe Sitaumok Para High School, Prahlad Sardar Para, Prahlad Sardar High School, Potichori High School, Korbuk Panjiham, Basi Chandra English Medium HS School, Ekka Mog Para High School, Elmara High School, Suknasori High School, Hejasori High School, Gorakappa HS School, Silachari HS School, Gesila English Medium High School, tai Korbuk English Medium High School. 14 ta school oro porikha rio. Hwnkhe omo swk jora, atta je Atta mane 12, 11, 12, madhyamik bai 12 milita. Aswk miliwi atta subject rok tongo, omo hai kebengmung hai khe ba je problem rok nukna nukjakha tabuk swk jora? Tabuk jora to kuno kebengmung kwrwi. Kaham no, kuno problem kwrwi. Hwnkhe nwng omono je, omo hai khe rwnai thinango je taisa rwnai rokno, nini khuktwi nwng lukurokno nwng tamo kwchana muchung? Ani kwchamung khai je lukurokno porikha result hamnani bagwi tabuk je covid poristiti, oboni bagwi taklai hoite duita term o khlaikha, age to ekta se wngo, April, March, April o. Taklai khai duita term o khlaikha. Next wngkha o last year o to chwng madhyamik 12 porikha nai manliya. O situation ni karon no tabuk i wngkha session, i season o tabuk covid ni obostha kisa kom, aboni bagwi o rog bemar kom, aboni bagwi advance nakha. Hwnkhe mark bo komwi nakha, 40 40 mark khlaiwi, duita term o 80. Hwnkhe chwrairok tao pass khlaina teibo subida. Kisa porikha no bo pass khlaina easy, hwnkhe chwrairokno chini pahani chwrairok, interior place ni chwrairok porasona kom khlaio, guide bo kom mano. Hwnkhe bok taisa guardian rok bo taisa jotno khlai bwsa bwtwi rokno porasona o guide khlai khai result kaham khlai mannai. Abono ani dagimung tei koimung. Sir, o school ni mung? Obo wngkha Korbuk Panjiham HS School. Bo subdivision no khopjak? Obo Korbuk subdivision. Nini sinimung kisa di, sir. Ang khai ani bumung Subodh Debbarma, headmaster.